Kita mau main Roblox lagi. Mario, Mario, Mario. Halo guys. Halo guys. Kita main ya. Yaudah, bye bye guys.